Voltam már, szúrozták a szemekben, mindig rosszkor nevettem, nem jó embert szerettem. Voltam már, copfos kislány zavarban, elszállt autó kanyarban, de még nyúl is kalapban. De nem voltam még igazán boldog, ennyire jól nem mentek a dolgok, ez a nap ilyen, tele a szívem. Nem voltam még igazán boldog, ennyire jól nem mentek a dolgok, ez a nap ilyen, tele a szívem. Egyenesedem, jön a levegő, jön, de nem egyedül, vele vagyok itt fönn. Lehetek ilyen, tele a szívem. Egyenesedem, jön a levegő, jön, de nem egyedül, vele vagyok itt fönn. Lehetek ilyen, tele a szívem. Lennék még történetben kerekség, váltódon had sebesség, kandallódban melegség. Lennék még, mi nem voltam, de lehetnék, írre pontot tehetnék, oly sok mindent szeretnék. Spoštovane, spoštovani, predstavljamo vam najlepše in najboljše nocoj. Skupaj pozdravimo in zaploskajmo zvezdam današnjega večera, maturantkam in maturantom dvojezične srednje šole Lendava. Ema, Boroš in Žiga Tibavt. Dora Koša in soplesalec Jan. Doris Koša in Tine Slopočan. Nataša Kovač in soplesalec Fran. Lara Lebar in soplesalec Richard. Patricija Pahor in soplesalec Nik. Rahela Robič in soplesalec Alex. Kaja Žižek in Marcel Škraban. Barbara Tivadar. Aida Kozjan. Melani Kocet in Nik Tivadar. Doris Sarjaš in soplesalec Tadej. Klara Bojnec in soplesalec Blaž. Alisa Flerin in soplesalec Matej. Tija Mate in soplesalec Tilen. Klara Smej in soplesalec Tadej. Katja Vuk in soplesalec Karel. Anja Zadravec in Tobias Litrop. Lara Erniša. Nika Hozjan. Maja Pahor. Iza Bernat in Miha Gomboši.
Jure Vuk in soplesalka Tija. Vito Hauber in soplesalka Daša. Matevž Kramar in soplesalka Anja. Petra Kocon in soplesalec Nejc. Jan Sobočan in soplesalka Lara. Matic Jerebic in soplesalka Kristina. Primož Kocec. Jan Šantel. Aljaž Prša. Luka Denša. Ines Škafar in Markus Kramberger. Emina Horvat Ribo in Dorijan Hranilović. Rok Vida in Kaja Novak. Naomi Bezdi in soplesalec Timotej. Žolt Šoš in soplesalka Maša. Timotej Horvat in soplesalka Maruša. Justin Jerebic in soplesalka Anabela. Blaž Krpič in soplesalka Saša. Niko Šebjanič in soplesalka Nena. Klemen Tuksar in soplesalka Tamara. Dame in gospodje, poti nazaj ni več. Vsak konec je tudi nov začetek. In vsak začetek je skrivnostna pot v neznano. Za vami je čudovito obdobje, polno izkušenj in novih spoznanj. To je vaša vstopnica v prihodnost. Dosegli ste veliko, zato je čas, da proslavimo, kar je bilo in to, kar bo. To je vaš večer. Naj se maturantski ples začne. Plesalci 3, 4, leva. Spoštovani gostje, prosim, da vstanete za maturantsko himno Gaudeamus Igitur. Nos
Dragi dijaki, starši, spoštovani učitelji in ostali gostje. Pa je le prišel ta dolgo pričakovan večer. Danes ponosno stojimo pred vami. Za nami so 3 oziroma 4 leta solz, smeha, stresa in mnogih lepih trenutkov. V teh letih smo osebnostno zrasli, se razvijali in dozorevali, zdaj pa pogumno stopamo odraslemu življenju naproti. Vse to pa smo lahko dosegli le z vašo pomočjo, dragi starši in spoštovani profesori. Ste namreč tisti, ki ste ob nas stali v dobrem in slabem ter nas popeljali po celotni srednješolski poti. Ker smo opravljanje izpitov že pustili za seboj, se danes lahko popolnoma osredotočimo na današnje slavje. Plesne vaje so za nas potekale drugače kot prejšnja leta, saj so bile zaradi situacije s koronavirusom vmes prekinjene. Kljub temu pa smo danes pripravljeni, da se zazibamo v ritmih tanga in valčka ter pokažemo svoje plesne spretnosti. Današnji večer bo češnja na vrhu torte, večer, ki bo dokončno sklenil našo zgodbo v celoto. A saj veste, kaj pravijo. Zgodbe, ki jih imamo najraje, živijo v nas zavedno. Kedves diákok, tisztelt szülők és tanárok, kedves vendégek! Elérkezett a nagy nap, amit már legtöbbünk örömmel és izgatottsággal várt. Mindannyiunk nevében mondom, hogy most vegyes érzelmek kavarognak bennünk, hiszen nem tudjuk, a 3 vagy 4 hosszú éven át szövegetett kapcsolatok meg fognak-e hamarosan szűnni, vagy sem. Egy olyan fejezet zárul le, ami meghatározó szerepet játszik az életünkben. Eddig persze nem tudtunk volna eljutni, ha nincsenek a támaszt nyújtó szüleink és tanáraink, akik mindig ott álltak mellettünk. Bár sok nehézségnek néztünk elébe, mégis sikerült eljutnunk a várva várt mai naphoz. Bátran kimerem jelenti, hogy osztályfőnökeink és tanáraink megfelelő terelgetése nélkül sosem voltunk hozzá, amíg ma vagyunk. Végzősök. E pillanatban még egy vékony lécen egyensúlyozunk a középiskola és a nagybetűs élet között. De itt az ide, hogy lelépjünk róla. Erre ma este kiváló lehetőség nyílik számunkra. Engedjék meg, hogy hosszú készülődés után tánccal felolvassuk magunkat az érettségi bálunkon. Preden začnemo s plesom, vabim gospo ravnateljico Silvijo Hajdinjak-Prendel pred mikrofon, da nam nameni nekaj besed. Mielőtt még táncra pendülnénk, megkérnénk az iskolánk igazgatóját, Hajdinjak-Prendel Szilviát, szóljon az egybegyűltekhez. Dragi maturanti, spoštovani zaposleni in gostje. Pred nami je prekrasen svečani večer, razigran in poletno obarvan, maturantski ples dijakov dvojezične srednje šole Lendava. Že drugič zapored smo se odločili, da ta dogodek iz varnostnih razlogov prestavimo na poletni čas. Bali smo se sicer vročine, ampak kot vidite smo naročili tudi vreme. Tako da nas bo danes grela edino čustvena vročica te petkove poletne noči, polne pričakovanja, vznemirjenosti, radosti, slovesa. In verjamem, da bo ta večer ostal nepozaben. 77 dijakov naše šole zaključuje letos svoje srednješolsko izobraževanje in se podaja na novo pot. Gimnazijci, ekonomski, kemijski in strojni tehniki ter tehniki mehatronike, mehatroniki operaterji, avtoserviserji, elektrikarji, trgovci, gastronomi. Za nas ste vsi pomembni in na vse smo ponosni. Še posebej na tiste, ki so ali še bodo z odliko zaključili srednješolsko izobraževanje, vendar tudi na tiste, ki ne bodo odlični, bodo pa kljub temu uspešni, in tudi na tiste, ki bodo zato,
da uspešno zaključijo izobraževanje, potrebovali malo več časa, saj so na poti do cilja doživeli kakšno razočaranje ali neuspeh. Vsak dijak šteje, pa ne zaradi števila vpisanih, temveč kot človek. Vsak dijak je kot član dijaške skupnosti soustvarjal šolski vsak dan in se hkrati kot član lokalne skupnosti vključeval v širše družbeno življenje. Upam, da bo v prihodnje v lokalnem okolju soustvarjal tudi našo skupno bodočnost. V življenju, tudi v življenju vsake šole, so vzponi in padci. Težave, neuspehi so stalnica, kakor tudi uspehi. Seveda smo ponosni na naše uspehe, vendar je pomembno tudi, da dijake naučimo, kako se spopasti s težavami in neuspehi. Verjamem, da bodo nekoč vsi naši dijaki dosegli svoj cilj, da bo vsak uspešen na nekem področju. Do cilja pa lahko vodijo različne poti. Ene so mogoče le daljše, bolj ovinkaste ali strme. In neuspeh je del te poti, priložnost za učenje in pomemben korak na poti do uspeha ali odskočna deska za nove podvige. Pomembno je le, dragi dijaki, da ne obupate in pri tem ne pozabite, kaj ste zapisali na vabila za današnji večer. Izberi si luno za cilj in če zgrešiš, boš še vedno pristal med zvezdami. Zelo optimistično vodilo in vse se da, poje tudi Vlado Kreslin. Dragi dijaki, spoštovani starši in učitelji, veliko smo doživeli in preživeli skupaj. Tudi korona čase, ki niso bili prijetni, saj so nam jemali preveč energije in povzročili veliko težav. Kljub temu verjamem, da so dali lekcijo ne samo nam, ampak vsemu človeštvu. Med drugim smo ponovno dojeli, kako pomembni so pristni človeški odnosi in da je pouk v šoli veliko bolj učinkovit kot na daljavo. Znanje je namreč res dosegljivo na vsakem koraku, kot nas velikokrat dijaki poučujte. Brez razumevanja in predvsem sposobnosti uporabe znanja pa nam le malo koristi. Sprejeli smo tudi, da so spremembe stalnica, zato se morata tudi šola in šolski sistem spreminjati ter razvijati, učitelji pa usposabljati za poučevanje novih generacij dijakov, ki so drugačni, kot smo bili mi, kot so bili naši starši, dedki, babice. Prav zato v šoli ne učimo le vsebin, temveč razvijamo predvsem veščine in sposobnosti za 21. stoletje, obenem pa vzgajamo vrednote, brez katerih bi človeški odnosi izgubili človečnost. To so poštenost, spoštovanje, odgovornost, pripadnost. Upam trditi, da naša šola, majhna in pisana kot je, sledi vsem trendom razvoja. Je stabilna in v dobri kondiciji in kot pravi moja kolegica, pravkar upokojena ravnateljica Marjetka Bizjak, šola v dobri kondiciji, ki ve, da je lahko še boljša, je prava šola. Zato verjamem, dragi dijaki, da smo vam kljub mogoče nekaterim luknjam v znanju dali dobro popotnico za življenje, da boste lahko postali uspešni, odgovorni in predvsem dobri ljudje. Še preden pa se poslovimo, vam polagam na srce, da vas potrebuje domače okolje, v katerem mogoče ne vidite prihodnosti, toda brez vas je tudi ne bo. Skupaj pa mogoče ustvarimo kaj novega, boljšega in privlačnega tudi za nove generacije mladih, na katerih svet stoji že stoletja in tisočletja. Saj vsak od nas je kaplja v morju, manjša kot vsi. Če bi bili vsi, puščavo napojili bi. Vsak od nas zvezda na nebu, manjša kot vsi. Če bili bi vsi, temo in mrak pregnali bi. Dragi dijaki, spoštovani starši, učitelji, naši podporniki, hvala vsem za sodelovanje, zaupanje in potrpežljivost. Učili smo se vsi, tudi drug od drugega, predvsem pa izkustveno. Želim vam vse dobro in prijeten večer. Kedves érettségi tisztelt vendégek!
Egy gyönyörű ünnepélyes nyári est és egy vidám esemény vár ránk, a Lendvai Kétnyelvű Középiskola diákjai érettségi bálja. 77 diák búcsúzik az iskolától, mindegyik diák fontos, és mi mindannyiukra büszkék vagyunk. Függetlenül attól, hogy milyen programot és milyen eredménnyel fejezték be a középiskolai tanulmányaikat. Az a fontos, hogy fejlődjenek, és egyre jobbak legyenek a szakterületükön. Hogy meg tudjanak küzdeni a nehézségekkel, és hogy az átmeneti kudarcok, a fejlődés és a siker felé vezessék őket. Ennek során, kedves diákok, tartsátok szem előtt a meghívótokra itt vezérelvet. Legyél hálás azért, aki most vagy, és folytasd a harcot azért, aki holnap lenni akarsz. Kedves diákok, szülők és tanárok, sok mindenen mentünk keresztül együtt. Átéltük a koronaidőszakot is, amely nem volt kellemes, mert túl sok energiát vett el, és sok problémát okozott nekünk. Emiatt, kedves diákok, érzékelünk néhány hiányosságot a tudásotokban, de ezek pótolhatók. Ennek ellenére úgy gondolom, hogy jó alapot adtunk nektek az élethez, mert nem csak a tudás fontos, hanem a készségek és képességek, valamint az értékek is, amelyekre nagy figyelmet fordítunk az iskolánkban. Ezért, kedves diákok, hiszem, hogy képesek lesztek sikeres, felelősségteljes és mindennek előtt jó emberekké válni. Legyetek hasznosak a környezetetek számára, amelynek szüksége van rátok, mert fiatalok nélkül nincs jövő és nincs fejlődés. Amikor majd azon gondolkodtok, hogy hol fogtok élni és dolgozni, motiváljon benneteket a legendás Republik együttes dala. Ezt a földet választottam, ezt a napot így akartam. Megátkoz, megéget és fejbevág, néha szeret és néha bánt. Lehetne szebb, lehetne jobb, de álmodni csak itt tudok. Kedves diákok, szülők, tanárok, kedves támogatóink, köszönöm mindenkinek az együttműködést, a bizalmat és a türelmet. Mindannyian tanultunk, többek között egymástól is, de mindennek előtt tapasztalati úton. Minden jót és kellemes estét kívánok! Hvala gospe ravnateljici za prijazne besede in podporo. Hvaležni pa smo tudi za vso skrb in pomoč v teh 4 letih namestniku ravnateljice Tiborju Tomšiču. Köszönjük az igazgatónő kedves szavait és támogatását. Hálás köszönet Tomšič Tibor igazgatóhelyettesnek is a 4 év alatt nyújtott törődésért és segítségéért. Na oder vabimo še našega plesnega učitelja Alena Pavleca, da napove plesni program. Njemu gre zahvala za vse plesne vaje, ves vložen trud in predvsem izkazano potrpežljivost. Drage dame, hvala za ta čudovit napovednik. Čudovito presenečenje, dragi maturanti, vesel sem, da smo uživali na plesnih vajah in prepričan sem, da bo tako tudi danes, ko gre za res. Spoštovani gostje, starši skrbniki, spoštovana gospa ravnateljica, gospa Silvija Hajdinjak-Prendl, profesorski zbor in vsi ostali, vi pa dovolite, da vam v imenu organizatorja plesne šole Pingi zaželim čudovit večer.
Tako, prišli smo do osrednjega dela današnjega večera, to je gala plesni program. In tako kot veleva tradicija, si bodo maturantje med seboj izmenjali spominska darila. Ona bo njemu na srčno stran pripela na prsni kotiljon, on pa njej zapestnega. Roke se še malo tresejo, dajmo jim pomagati z enim velikim aplavzom. Da bo pa vse skupaj ostalo v še lepšem spominu, plesalec plesalki podari še en poljub. Bo en dovolj? Plesni parket bomo otvorili s četvorko. To je ples, ki ga bodo maturanti odplesali v 4 slikah, tradicionalno ob napovedi plesnega učitelja. Glasba izhaja iz operetnega bisera Netopir, ki ga je spisal kralj valčkov Johan Mlajši. Prva slika, Pantalon. Plesalci poklon. Angleška veriga. Angleška veriga. Plesalci poklon. Leva v levo, zavrtiš plesalko, vrtiva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Pari v sredino. Vrtiva oba. Angleška veriga. Angleška veriga. Plesalci poklon. Leva v levo, zavrtiš plesalko, vrtiva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Pari v sredino. Vrtiva oba. Odlično. Let je prebit in verjamem, da bo sedaj vse skupaj dosti lažje. Že smo pri drugi sliki četvorke, to je Ete. Plesalci poklon. Prvi v sredino. Prvi v desno. Menjava. V desno. Menjava. Vrtiva oba. Drugi v sredino. Drugi v desno. Menjava. V desno. Menjava. Vrtiva oba. Čudovito, super. In že smo pri tretji sliki četvorke, ki se imenuje Pastorel, mi pa smo rekli kar tu, tururu, tu, tu. Plesalci poklon. Prvi pari v sredino. Še enkrat se pokloni svoje plesalki na drugo stran, trojček naprej. Plesalke solo, si glasno zapoješ. Še enkrat. Vrtimo.
Poklon, narazen, angleška veriga. Drugi pari v sredino. Še enkrat se pokloni svoji plesalki na drugo stran, trojček naprej. Plesalke solo. Vrtimo. Poklon, narazen, angleška veriga. Super, odlično, tretja slika je za nami. In še finale. Plesalke poklon. Vsi v sredino. Plos, tač. In plesalke pod roko. Druga smer. Nazaj do svojega plesalca. Vrtiljak. Pripravi, vsi v sredino. In plesalci. Druga smer. Nazaj do svoje plesalke. Vrtiljak. In pospeši. Zahvala gre tudi vsem podpornikom, ki so poskrbeli, da bo naš maturantski ples zares nepozaben. Zahvaljujemo se za vsak prispevek, ki nam je omogočil tako financiranje plesa, kot popestritev le-tega s srečelovom in raznovrstnimi dobitki, ki čakajo na vas, dragi gostje. Posebej bi želeli zahvaliti občini Lendava, Pomurski madžarski samoupravni narodni skupnosti in podjetju Varis Lendava. Hálás köszönet jár támogatóiknak, akiknél nem valósulhatott volna meg a mai este. Köszönjük a bennünket anyagiakkal vagy tárgyi adományokkal támogató vállalatok és szervezetek jóindulatát. Külön köszönet illeti Lendva közösséget, a Muravidéki Magyar Önkormányzati Nemzetiség közösségét és a Varis vállalatot. K mikrofonu vabim direktorja občinske uprave občine Lendava, doktorja Mihaela Kasaša, da spregovori nekaj besed. Megkérem dr. Kaszás Mihály Lendva közösség igazgatóságának igazgatóját, ossza meg velünk gondolatait. Z maturo se začenja eno novo obdobje in zaključuje staro. Na tej poti vam želim veliko veselja in osebnega zadovoljstva. Potrudili se bomo, da bo delo občinske uprave prispevalo k temu, da boste v čim večjem številu ostali in se tudi vračali na našo občino. Kedves végzősök! Ma egy új út kezdődik számotokra. Kívánom, hogy vezessen benneteket pontosan oda, ahová a szívetek irányít benneteket. Kellemes estét kívánok mindenkinek, želim vam prijetno praznovanje in veliko sreče. Hvala, köszönöm. Na oder vabim gospo Sabino Sobočan, direktorica podjetja Varis Lendava.
Drage maturantke, dragi maturanti, spoštovani starši, ravnateljica, učitelji in drugi gosti, lepo pozdravljeni. Z velikim veseljem delim današnji večer z vami, saj vem, da je za vsakega izmed vas nekaj posebnega in enkratnega. Ko sem danes vstopila med vas, sem v trenutku pričela obujati spomine na svoj maturantski ples in na svoje srednješolske dni. Čas ob koncu srednje šole je obdobje, ko nekako v sebi zoriš, ko se pričneš iskati, se sprašuješ o veliko stvareh in hkrati iščeš prve odgovore na vprašanja, kot so, kaj v življenju resnično želim početi, kaj naj bi bila moja pot, kaj je moje poslanstvo. Verjemite, vse to sem se tudi sama spraševala, vendar pravi odgovor nekako pride in se pokaže prej ali šele kasneje. Ponosna sem, da sem tudi sama obiskovala srednjo šolo v Lendavi. Se imela možnost učiti in znanje pridobivati od dobrih učiteljev, kar mi je dalo dobro osnovo in podlago za nadaljnji študij in življenjske izzive. Priznati moram, da so študentska leta najlepša leta in hkrati zelo odgovorna. Saj se z izborom študija pri sebi odločiš, kaj boš prihodnje počel in kje si lahko v življenju najboljši. Seveda se vsi ne boste odločili za nadaljnji študij, kar je tudi prav. Saj podjetja v lokalnem okolju, med njimi tudi naše Varis, potrebuje kvalificirane mlade kadre, ki se želijo že takoj po končani poklicni in srednji šoli z delom pridobivati delovne in življenjske izkušnje in svoje znanje preizkusiti in nadgraditi v praksi. Ne glede na to, ali se boste zaposlili ali boste nadaljevali šolanje, vedite, da se v resnici vse življenje na tak ali drugačen način učimo. V današnjem času je nenehno učenje ključno, osebna rast pa je nujna. Želim vam, da vas na vaši poti spremljajo drznost, pogum in vizija. Nikoli se ne ustrašite. Ni slab tisti, ki si želi več. Povsem logično je, da ko hodiš po poti, včasih tudi padeš. Moje mnenje je, da ni nič slabega, če padeš. Saj padec ni pomemben. Pomembno je, kako se po njem pobereš in kako greš naprej. Zmagajo tisti, ki se znajo pobrati in nadaljevati svojo pot. To je recept vseh, ki so danes uspešni. Ko gledam na ta čudoviti del Slovenije, v katerem smo, nikoli ne pomislim, da smo kaj manj vredni, manj cenjeni, zato, ker smo malce odmaknjeni. Nikoli tudi ne razmišljam, da bi imela le zato, ker sem ženska, manj pravic. Verjamem, da če si odločen in če znaš, si trden in greš naprej. Predvsem, če verjameš vase. Vse našteto pa je mogoče le, če imamo veliko znanja, izkušenj, če si upamo in vlagamo tudi v svoj osebni razvoj. Delajte na sebi, učite se tako, kot vam ustreza, a zavedajte se, da več, ko vemo, bolj ugotavljamo, da vemo malo. Rada poudarjam, da vedno sanjamo o velikih stvareh in če včasih kdo rekel, da je nebo meja naših ambicij, sem prepričana, da lahko danes rečemo, da je nebo le začetek. Naj bo ta misel moja popotnica za vas. Drage maturantke, dragi maturanti, včasih, ko grem v hotel, pogledam, kakšne kopalnice imajo in ali so naše. Včasih, ko se gradi nov hotel, pomislim, da bi v njem lahko imeli naše kopalnice. In včasih, ko vidim nov prostor, vidim, kako bi lahko v njem postavili naše elemente za skejterje. To so stvari, ki me obdajajo v vsakdanjem življenju. Več, ko razmišljam o njih, boljše ideje dobivam. Vse niso realne. Na poti imamo veliko preprek, a to nam daje dodatno energijo, da gremo naprej in se ne ustavimo. Zato vam želim, da hodite naokrog z odprtimi očmi, da si dovolite sanjati velike stvari, ki so morda še ta trenutek zelo daleč in se zdijo kot želje, ki so nedosegljive. Zavedajte se, da ste v življenju do danes poznali veliko več kot mi v vaših letih,
Zato imate dobro podlago, da ste uspešni. Izkoristite to. V imenu zaposlenih podjetja Varis in v svojem imenu vam želim na vaši nadaljni poti veliko znanja, veselja in uspehov. Uživajte še naprej in naj bo to vaš večer, ki se ga boste zatisnili zavedno v vaš spomin. Hvala. Spoštovani gostje, maturante ponovno vabim, da se mi pridružijo na parketu. Nadaljevali bomo z drugim delom plesnega programa. V tem delu smo vam pripravili venček standardnih plesov, ki vam jih bodo maturantje odplesali. Naslednji ples predstavlja dvorenje plesalca plesalki, džentelmenske poteze in klasično eleganco. Naravnost iz britanskega dvora na bukav parket v Lendavo. Angleški valček. Tri, štiri in. Some people live for the fortune. Desni obrat. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before. The bad lives aboard, so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people search for a fountain, the promise of forever young. Some people need 3 dozen roses, oh yeah. Well, that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, then what good would it be? With no one to share and no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Odlično, čudovito. Ritem, energija, strast. Dvorana se zatemni in bližina mladega dekleta ga popolnoma prevzame. Pogled preraste v željo in želja v tango. Tri,
Pazi zdaj in še zadnjič glasno. Odlično, bravo. Maturantje so že prepoznali počasen, nežen in igriv blues. 5, 6 in začneš. Stran. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Dotik, spre, pod, stran, nazaj. Memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost. And I felt all of the hatred was too powerful to stop. Now my heart feel like an ember and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you and you know I'll never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Oh, cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Memories bring back your. Memories bring back your. Čudovito. Bravo, dajmo jih nagraditi z enim velikim aplauzom. Odlično, maturantje. In že nadaljujemo s Foxtrotom. Come bella c'è la luna, brilla strette, strette, con un butto bella passeggiando. Sotto il cielo del Roma. Down each avenue, via street or strada, you can see them disappearing two by two. On an evening in Roma, do they take for espresso? Yeah, I guess so. On each lover's arm, a girl I wish I knew. On an evening in Roma, though there's grinning and mandolining in sunny Italy, the beginning has just begun when the sun goes down. So please meet me in the plaza near your casa. I am only one and that is much too few. On an evening in Roma, don't know what the country's coming to, but in Rome do as the Romans do. Will you?
on an evening in Roma. Come belle in aprile strette, strette, con un butto belle pasteggianti sotto il cielo di Roma. Don't know what the country's coming to, but in Rome do as the Romans do. Will you, on an evening in Roma, sotto il cielo di Roma, on an evening in Roma. Čudovit foxtrot, bravo maturantje. Piše se leto 1867. Dunajski dvor objemajo ritmi valčkov in polk. Zavrtimo se v to obdobje. Za zadnji ples gala plesnega programa smo vam pripravili Dunajski valček. 3, 4. Drug proti drugemu. Odlično, hvala. To pa je res bila eleganca, ki pritiče današnjemu večeru. Sedaj pa vabim Kajo in Barbaro, da se mi pridružita na odru. Dragi profesori, čeprav smo se vam v preteklih letih večkrat upirali in vam nasprotovali, moramo priznati, da nas danes brez vas ne bi bilo tukaj. Pomagali ste nam uvideti, kako pomembno je znanje, pripravili ste nas na življenje in nas spremljali ob našem odraščanju v zrele in samostojne posameznike. Hvala vam za sleherni trenutek našega srednješolskega obdobja. Seveda gre zahvala tudi tehničnemu osebju šole, ki je vsakič, ko se je pojavila potreba, takoj priskočilo na pomoč, da je pouk potekal nemoteno, da so bili prostori šole zmeraj urejeni in da nikdar nismo bili lačni. Tisztelt tanárok! Amikor beiratkoztunk a középiskolába, nem sejtettük, mi vár ránk. Belecsöppentünk egy számunkra idegen világba, ahol szükségünk volt egy segítőkészre. Önök tisztelettel és emberséggel bántak velünk, még akkor is, ha néha nem érdemeltük ki azt. Az éven során kiismertek bennünket, de mi is önöket. Mondhatjuk, egy kis családdá nőttünk. Talán önök azok, akik leginkább tudják, mi mindenre vagyunk képesek, amikor kedvünk támad megmutatni tudásunkat. Nem csak tananyagot, hanem útravaló tanácsot, biztató szót is kaptunk önöktől, és ez olykor többet jelentett számunkra, mint mondjuk egy másodfokú egyenlet, vagy épp a glükózvegyelem. Hálával tartozunk önöknek. Persze nem feledkezhetünk meg az iskolai személyzetéről sem, akik arról gondoskodtak,
hogy oktatásunk műszaki terén is zökkenőmentes legyen. Reggel tiszta folyosók, osztálytermek és finom 10 órai várjanak bennünket. Köszönjük fáradozásokat! Prosimo, da razredniki stopijo do odra. Megkérjük az osztályfőnököket, fáradjanak a színpadhoz. Posebej se zahvaljujemo vam, razredniki. V preteklih letih ste odigrali vlogo naših drugih staršev. Prenašali ste naše vragolije in nas zmeraj usmerjali na pravo pot. Verjamemo, da smo vam povzročili kar nekaj preglavic in težav, vendar nas je vsaka vaša graja spodbudila k temu, da smo postali pogumni mladi ljudje, pripravljeni na svet poln preizkušenj in strahov, ki nas čakajo. Mogoče boste naše zgodbe uporabili tudi za pouk prihodnjim generacijam in tudi tako ohranjali spomine na nas. Külön köszönettel tartozunk önöknek, kedves osztályfőnökök. Tudjuk, hogy a felelősség, amely egy osztály koordinálásával jár, nem gyerekjáték, főleg ha az osztály tagjai önkényesen módosítják az iskola házirendjét, vagy feszegetik a saját és mások határait. Mégis megtaláltuk az összhangot. Reméljük, hogy önöknek is, ahogy nekünk is közösen eltöltök évek, kellemes emlékeink maradnak meg. És nem bánnánk, ha néha hiányolnák a mi generációnkat is. Dober večer, jó estét kívánok! Razredniki smo se odločili, da bomo danes kratki, da bo ostalo več časa za zabavo. Tako da vsak bo nekaj povedal v razredu, kako si ga je zapomnil. Ja, pa je. Csatörti a tisztelt szülők, köszönöm a szépen megnevelt diákokat. Dragi diáki, gimnazijci 4A, hvala vam, da me niste nikoli razočarali, to zelo cenim. In upam, da bomo petek, kaj govorim, ponedeljek, očitno sem preutrujena, ponedeljek slavili, tako da hvala vam. Kedves harmadik F és kedves érettségizők! A mai est fénypontja annak a fejezetnek az életkönyvetekben, amit most le fogtok zárni. Bízom benne, és biztos vagyok abban, hogy a következő legalább olyan eredményes lesz, mint a mai este. Dragi 3. F, dragi maturanti, vse dobro danes, saj je vaš dan. Dragi moji strojniki in dve strojnici, skozi leta izobraževanja na dvojezični srednji šoli smo skupaj nabirali nove izkušnje in znanja za vse življenje. Želim vam, da bi v nadaljnjem življenju imeli malo sreče in da bi s trdim delom dosegali na videz nemogoče stvari. Hvala vam in srečno. Dragi 3. kedves harmadik osztály. Ostali mi boste zelo lepem spominu, ne bom vas pozabila, saj z vami nikoli ni bilo dolg čas. Radi ste se pohecali tudi, a učili se nikoli niste radi. Želim vam vse lepo in dobro, mnogo uspeha v življenju in upam, da se bomo še kdaj videli. Tisztelt szülők, köszönöm szépen, dragi starši, hvala za vse in želim vam vse lepo. Köszönöm. Četrti K razred, razred samih deklet. 4 ekonomistk, 9 kemičark. Pravijo, kjer so ženske na kupu, prikličajo dež. Toda moja dekleta so nam 4 leta pričarala samo sonce. Hvala vam za vsak žarek, ki nas je grel ta leta. Hvala razrednikom za čudovite nagovore, sedaj pa maturantje sledi ples z gospo ravnateljico in profesorji. Ne boste verjeli, maturantje so se s profesorji in podporniki pripravljali cel mesec na ta ples, sedaj so na parketu pripravljeni in pokazali bodo mojstrovino Dunajski valček.
Dajmo jih nagraditi z enim velikim aplavzom. Bravo, bravo, bravo. Zavrtimo plesalko enkrat, pa še drugič, morda še tretjič. Odlično. Sedaj pa boste prišli na svoj račun še vsi najdražji od maturantov, starši, skrbniki. Maturantje, vabljeni, da pridete pred oder, prevzamete vrtnico za mamo, skrbnico oziroma maturantke, da tukaj pred odrom prevzamete kotiljon. Postavite najlepšo plesno držo tega večera. In v živo glasbo z Blue Planet bandom bomo odplesali Dunajski valček. Smo že na polovici tega Dunajskega valčka, vse skupaj traja 7 minut in 53 sekund.
si glasno zaploskamo. Dragi starši, pred nekaj leti ste nas pospremili na naš prvi osnovnošolski dan, danes pa pred vami stojimo kot maturanti, ki stopajo na pot odraslosti in samostojnosti. Hvala vam za vso podporo, spodbudo, vztrajnost in ljubezen. Na trenutke je bilo tako nam, tudi vam težko. Zdaj pa prihaja čas, ko bomo počasi ubrali svojo samostojno pot, prejšnja leta pa je ta pomoč bila pomembna. Kedves szülők! Tudjuk, hogy lélekben velünk jártak iskolába, velünk izgultak, értünk aggódtak. Féltettétek gyermekeiteket a rájuk leselkedő veszélyektől, csalódásoktól. Nektek köszönhetően mi minden nap erősebbé váltunk. Tudjuk, gyakran meg kellett támasztanotok a hátunkat, vagy esetleg belökni minket egy új helyzetbe, hogy feljebb tudjunk lépni a ranglétrán. Hát nem megérte? Felnőtt a kis fióka. Már csak egy utolsó löket kell ahhoz, hogy szárna kapjunk. Trnovski vrb se preja k zemlji sklanja. Sta se skrila zvezdam zanem, ljubim te. Še polna pesmi zbrucovanja, vse v napevu vzemi me, sklonil se v okneju Boga jo moči. Noč trnovskih vrb bila je krst ognjeni, sploh verjela niko več ga ni bilo. Zdaj prazno vsi večeri njeni, zlati ladjici tako, sklene do srce verjela več ne bo. Dekle iz zlate ladjice, mladost nekam bežiš. Zakaj srce spet dati se bojiš? Zlate ladjice, če jaz še enkrat bi igral prav vse, za noč trnovskih vrb bi dal. Kmalu bolje so jo stare vrbe skrila, saj je v ladjici veselo vsak večer. Ko bo prvič brez srca ljubila, našla bo pozabe vir, srečna, ker ljubezni prave ni nikjer. Dekle iz zlate ladjice, mladost nekam bežiš. Zakaj srce spet dati se bojiš? Dekle iz zlate ladjice, če jaz še enkrat
Odlično. Sedaj pa plesalci, plesalko primemo za boke. In plesalke, plesalce primete za ušesa. In mu hitro stisnete enega ljubčka. In kot pravijo, ni veselice brez golice.
Spoštovani gostje, maturantje se vam bodo s plesom predstavili še enkrat, tokrat v bolj hitrejših ritmih. Maturantje, prosim, da se mi pridružite na parketu, postavimo 2 kroga. Zabava je del vsakega večera in ples je del vsake zabave. Sam pa je ritmično zelo bogat ples, ki nam bo dal vedeti, v kakšnih ritmih se bomo vrteli v naslednjih minutah. Postaviš plesno držo, 5, 6 in začneš. 1, 2, 3, 4 in zibaj. Vrtiva oba. Touch. Šivaš za naslednje in začneš. Odlično, bravo. Plesalci, obrnemo se v svojo desno in gremo v krogu do svoje plesalke. Prepričan sem, da še nismo pozabili, katera je prava. Gremo počasi v krogu, ponovno poiščemo prostor v vrstah. Plesalko pelješ v krogu, poiščemo prostor v vrstah. Pripravimo se za ča-ča-ča. Vsi smo obrnjeni v isto smer. Pripravi. 1, 2, 3, ča-ča-ča. Ča-ča-ča. Ča-ča-ča.
pod roko, bok na bok. In ptič, prvič, drugič, tudi fruti. Drugič in začetek. Ča, ča. Bravo, maturantje. Spoštovani gostje, vaši najdražji letos sploh niso imeli enostavnega dela. Večino vaj smo izpeljali lansko leto in potem naredili nekaj obnovitvenih vaj, ampak vseeno so si vse plese zapomnili, zato smo na hitro ponovili in se včeraj tik pred zdajci odločili, da vam bomo pokazali tudi disco swing. Pripravi 5, 6 osnovni korak. 1, 2, ona pod roko, prvič, nazaj, ona pod roko in Johnny. In jeterno pašteto, pa zmez za palačinke, in sneg za novo Dva osnovna. Imela mini krilo in štufe na sandale, premrada v vodo tam, Frisbee kjer in gre. ježi so Še iskane. enkrat. Čau, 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 In gre. čau, ne Dva boš me osnovna. zapeljal, Prvič, ne boš me zapeljal. drugič. Plesalci pod roko, Čau, čau, Plesalke. čau, čau, plesalci, boš me zapeljal, plesalke. boš me zapeljal. Dva osnovna. Vsak dan me kar zanese v tisto In presta. trgovino, vse plošče preposlušam, Plesalci. čeprav sem brez cekine. Plesalke. Ko me za Visoki trenutek dač. ne gleda Yes. prav nihče, In začetek. v žepu se Dva. pojavi najljubši moj CD. Ona pod roko. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš Johnny. me zapeljal. Čau, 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 ne Dva boš me osnovna. zapeljal, ne boš me zapeljal. Ona pride. Dva osnovna. Plesalci. Plesalke. Ne bom hodila s tabo, ker vem, da bo narobe. Osnovna. Če na mesto pice grizljala bom In presta. otrobe. Svobodna bom kot mačka, nikar me več ne snubi. Lahko tečeš za mano, Tač in če yes. se ti želi. Od začetka. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš Johnny. me zapeljal. Čau, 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 čau. In sledi najbolj nevarna figura tega večera. Obrneš jo navznoter. Preprimeš, dvigneš roke in ona pade. Hvala, odlično, dvignemo. Čisto za konec smo vam pa pripravili še en ples.
Slišimo že vriske in to je Sotiš. In začneš. Glasno zavriskaš. Odlično, bravo. Mi smo mali šolari, bi radi se učili, ko v šolo smo prišli, smo se veselili. Ko v šolo smo prišli, smo se veselili. No dobro, dajmo malo poviti snov iz glasoslovja, iz fonetike. Prvo vprašanje bo, naštejte mi govorne organe, kdo se jih spomni? Koga naj zdaj izberem, toliko vas je, ne bo ena ti stopa v rdečem. Just one of your many toys. Don't tell me what to do, and don't tell me what to say. Please, when I go out with you, don't put me on display. I'm young. No, mislim, res to, vsa leta se dala z vami vse dogovoriti, vedno ste bili v redu, ne, mislim, vsaka čas, zdaj pa to dobim za konec, ne vem, no, mislim, dobro, v redu je. You don't own me. You don't own me. You don't own me. I'm not just one of your many toys. Don't tell me what to do, and don't
A few moments later. Pa dobro, pa kaj ste ve? V 4 letih ste bile normalne in zdaj na koncu se vam mora zmešati, ali kaj? Profesorica, pa enkrat je bilo... Ja, profesorica! Hvala četrtemu K razredu, sledi pa še predstavitev četrtega D razreda. Bravo, za opravičilo, bravo. Ja pa dečki, bomo danes kaj delali? Pa kaj se sekirate? Itak bomo maturo napravili.
dolgo sem razmišljala, kaj ste vi in kaj je znanje. In sem rekla, da vas bom poimenovala ne glodavci, ampak, kaj sem rekla prej? Gladovalci znanja skozi čas. Lahko ste tudi gnezdilci znanja skozi čas. Imam zelo lep razgled. Razgled, ki v meni vzbuja šantl. Maščevanje je sladko. Ja. Vsi ste tu? Ja. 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 Kje je pa Luka? Ja. Delavnici. Delavnici. Hvala, dečki, kaj je zakladal? Plesalci poklon, greš pred svojo plesalko z balončkom po glavi, nazaj v vrsto in prvi naprej. Z balončkom po glavi, nazaj v vrsto in v desno. Z balončkom, v sredino, en štok niže, hitro zamenjaš, nazaj v vrsto in v desno. Ravno, en štok niže, zamenjaš, balon vmes in rambuli bambuli. Vrtiš. Enako ponovimo drugi. V sredino, z balončkom, v desno, v sredino, en štok niže, hitro zamenjaš, v desno, ravno, en štok niže, zamenjaš, balonček na sredini, rambuli bambuli. Bravo in si glasno zaploskamo. Odlično, finale četvorke. Plesalke poklon, greš pred njega, na desno koleno, od tebe z balončkom, dvigneš nazaj, in plesalke pod roko, na sredino, zavriskaš, vrtiš balonček in druga smer, greš nazaj do svojega, balon med kolena in torpedo, cepetaš, cepetaš, cepetaš in šibaš na drugo stran. Obrneš se proti hrbtu, jo prime za bedre, dvigneš in sučeš. Suči. Pazi spet od začetka, plesalke pred njega, poklon, na desno koleno dol, z balončkom po glavi, šibaš nazaj in plesalci pod roko, zavriskaš. Juhu! Pa druga smer. Greš nazaj do svoje, balon med kolena, cepetaš, cepetaš, cepetaš
In torpedo na drugo stran. Obrneš se proti njej s hrbtom in še zadnjič ta večer primeš za bedre. Dvigneš in vrtiš. Pa hitreje. Odlično, Linda, va, glasno si zaploskamo. Primemo balon v roke, pridemo bliže odru. Primeš balon z obema rokama. Zadnja vrsta tudi. In gremo niže, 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 niže. Če ima kdo umetno koleno ali koliko lahko stoji. Pazi, zdaj bomo odštevali. Ko bo 0, dvigneš balon visoko v zrak, ga vržeš in skočiš. Ok, pazi, pripravi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Za prijatelje si je treba čas vzeti, se poveseliti in kdaj znati. Nagnimo prst s slastjo, kot prej nikoli še. Saj za prijatelje je dobro le najboljše. Priden v noč se zlije dan, priden življenje nam obrne drugo stran. Poglejmo si še enkrat oči, stisnimo si roko in priznajmo si glasno, saj za prijatelje si je treba in se in kdaj znat potrpiti. Nagnimo prst s slastjo, kot prej nikoli še. Saj za prijatelja je dobro le najboljše. Srečen moraš imeti sam, moraš je znati razdeliti še druga. Z vrhov gora, od tam, kjer smo doma, naj sliši cel svet. Bitke našega srca in grozi, saj za. In en aplavz za maturansko torto. Saj za prijatelje si je treba čas vzeti, pa nadejšajo. Se poveseli in kdaj znat potrpiti. Nagnimo prst s slastjo, kot prej nikoli še. Saj za prijatelje je dobro le